Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ hk'awꞈ po teˇ hk'awꞈ le กรมการปกครอง hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw caˇ laˇ sheˍ teˇ hpaˍ g'awˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi ve lehˬ, a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ, 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw caˇ laˇ sheˍ กรมการปกครอง hpawˇ yawˇ hui g'awˆ g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi lehˬ le 12 ha pa December ha pa awˬ leh meuˇ teˇ ha pa awˬ hk'aw lo g'awˆ taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'a peu-eˬ 76 จังหวัด cawˬ ve mehˍ. Hk'e te leh le 878 อำเภอ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ 7255 ตำบล cawˬ ve ceˇ. Hk'aˆ law k'o 75141 hk'aˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ กรมการปกครอง hpawˇ yawˇ hui สำรวจ taˍ ve 31 nyi 12 ha pa 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ ti teˇ hpaˍ pehˬ leh uˉ peunˍ taˍ ve le awˬ paw cawˬ 76 kaꞈ cawˬ ve ceˇ. เทศบาล le 2472 kaꞈ, เทศบาลนคร k'oˆ ve 32 kaꞈ, เทศบาลเมือง k'oˆ ve 199 kaꞈ, เทศบาลตำบล 2241 kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh le องค์การบริหารส่วนตำบล k'oˆ ve le อบต. k'oˆ ve shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ law 5299 kaꞈ ceˇ. Le hk'e te leh เขตปกครองพิเศษ lehˬ le กุฏิ leh le เขตเมืองพัทยา nyiˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a nyi hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ 31 nyi 12 ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw caˇ laˇ sheˍ g'awˆ g'a taˍ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ ve 65,932,105 g'aˇ ceˇ mehˍ. Chi lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กรมการปกครอง hpawˇ awˬ meh cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ ve mehˍ. Hk'e k'o 65 laˬ hpaˆ ve chi kaꞈ le hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ pehˬ taˍ ve law mehˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ 32,132,528 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma 33,799,577 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma chaw hawˉ hk'aˆ paˍ aꞈ kehˉ maˇ law mehˍ le a laˬ hk'e 20,000 g'aˇ hk'e maˇ ve law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma hawˉ hk'aˆ paˍ aꞈ kehˉ maˇ ve law mehˍ. Chi kaꞈ le teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กรมการปกครอง hpawˇ yawˇ hui สำรวจ leh awˬ chaw caˇ laˇ sheˍ awˬ meh teˇ hpaˍ g'awˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ la ve hpawˇ leh a maˇ heˆ leh chaw caˇ laˇ sheˍ yawˇ e ve hpawˇ laˇ k'oˆ k'o le, chaw caˇ laˇ sheˍ yawˇ e ve mehˍ le maˇ la ve hpawˇ maˇ heˆ yawˇ e ve mehˍ. Le peuˬ laˇ htaˇ law k'o 76 laˬ g'aˇ cawˬ jaw ve le yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaꞈ yawˇ yaꞈ la leh 65 laˬ g'aˇ hpaˆ ceh tiˉ cawˬ law mehˍ. Awˬ lawn k'o teˇ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui pa haˉ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, yaˇ tcuhˉ caꞈ maˇ paw ceˇ le yaˇ ehˉ paw la ve i ve ceˇ, yehˬ k'a caˇ ve kaꞈ i ve ceˇ mehˍ le yawˇ yaꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a baˬ daꞈ e ve chaw le heuˆ daꞈ ve aꞈ kehˉ k'awꞈ maˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o yehˬ k'a caˇ awˬ ve chaw kaꞈ yaˇ tcuhˉ caꞈ maˇ paw law ceˇ, yaˇ ehˉ paw la ve g'aˇ hteꞈ i k'ai ve yoˬ. Teˇ yanˇ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ la ve, nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ daꞈ la ve yoˬ. Le hk'e k'o chi beuꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ naˍ piˇ a nyi le yaˇ maˇ paw gaˇ teˇ k'oˆ laˇ ve le hk'e k'o, teˇ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ lehˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ mawˬ tawˆ la chehˇ awˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw le g'aˇ hteꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Le hk'e te leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ paw ve maˇ maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te paˍ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ lawꞈ la ve yoˬ. Le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw caˇ laˇ sheˍ g'awˆ g'a taˍ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.